Rigereria buna abanto bakirete. Nyarebe taiyo aa. Aya. Aa, ere buya gose ere bobe? Inche ne chibesa narente chi'ekanisa, chinche tigakonya korera igaa ng'a nyarebe nkong'ita are, nyarebe nkombata are, omonto chibesa narete igaa. Riria nyarebe ataiyo igaa gose orare oo, rigereria, rigereria aye, inche gakire omonto bweka nare engiya ere buna omaete bamete gaki. Ewiki eyio ende etokogenda bogetutu, egasi togokora yoka namagenderero. Ewiki eyio ende ng'ai banto togochia? Ekero koreria abanto baichire igaa, etimu engima eichire igaa y'abarai. Omweshimiwa Richard Momoima Bwonyonka nantomera 30,000 shillings ase esimi nkomorwera ande igaa. Aya, Omweshimiwa Patrick Osero korwa igaa Iburabo nantomera 20,000 shillings nkomorwera ande nao chire igaa ase esimi. Iga eyio 50,000. Abarai bonsi tibaamuire ebakobwatia ase amagenderero are. Aye rigereria abarai bateneine igaa buna baichire igaa, ebachire kobwatia ase amagenderero are. Tari siasa, tari monwe, ebachire igaa kobwatia bamanye naki amagenderero agokorwa. Mwancheranire amang'ana ayio? Oise korigereria abarai baichire igaa, aye oroche nkoreta bakabao Farouk Kibet, omokonyi bw'epresident. Twareta babo Kimani Ichungwa, aye ochechire omonto onde inse bobe baminto gake. Gose aba nabanto bansigete, na abarai bonsi pi. Entaere totware amani seito igaa, twensi pi totware amani. Siasa togokora ere eye. Ekero twetanire amage amang'ana ye chinkwana, ntokorwana segi. Mwancheranire amang'ana ayio? Ng'oroki baria bancheranire.